皆さんこんばんは。Music Today へようこそ。指揮者の原田慶太郎です。Music Today では皆様とゲストの演奏を一緒に見て、リアルタイムでゲストに質問などコメントをするライブ配信番組です。そして Music Today はバイリンガルな番組です。日本時間の夜は日本語で、アメリカ時間の夜は英語でインタビューです。英語のリスニングを上達したい方は、ぜひ英語の方もご覧ください。配信後は字幕をつけてご覧いただけます。一つ宣伝ですが、7月5日、アメリカ時間の7月5日なので、日本時間の7月6日月曜日の朝10時に、ゲストでソフィー・ファトゥっていう女の子がゲストなんですけど、彼女はアメリカの有名番組、アメリカン・アイドルという番組で、5歳の時にフランク・シナトラを歌って、本当にもう世界的に有名になった、もう超天才歌手なんですけど、今8歳 ?7 歳かな ?7 歳か6歳からだったかな。でも実はその彼女の家族ととても昔から仲良くて、その子がいろんな歌を歌っていただけるので、もしよかったら7月の6日月曜日朝10時も、英語の方にもぜひ来てください。それではゲストをお呼びしましょう。私たちはこちら側では拍手が聞こえないので、ぜひコメント欄で、888など、拍手の絵文字を入れてください。Date il benvenuto questa sera al nostro ospite speciale, Alessandro Beverari. Hi. こんばん Good は。 evening. こんばんは。お元気ですか？お元気ですよ。日本語学校はどうですか？楽しいです。楽しいですか？素晴らしい。毎日日本語学校行ってます？行きます。はい、いいですね。ご覧の皆様に少しアレサンドロと僕の出会いを話しますが、今日、東京フィルハーモニー交響楽団でいつもご一緒していて、アレサンドロとはもう本当にたくさんのコンサートをね、We've done so many concerts together through the Tokyo Philharmonic and, you know, and you love food, you love fashion, so we always get along and we love music, so. And together we did a lot of Gershwin, and I remember, and also this special piece that I discovered thanks, to you, because we played this Cantina band by John Williams. そうなんです。アレサンドロとはもう本当に彼はイタリア人でファッションとか食べ物、そしてもちろん音楽が大好きで、そこで交流があって、よくいつも、ね、楽屋とかでも会話してるんですけど、アレサンドロが知らなかった音楽、これはジョン・ウィリアムズのカンティーナバンドという音楽を、僕とも何度も演奏して、テレビでも演奏してるんですけど。You like John Williams, yes? Yes, a lot. Mi piace. Mi piace molto.
Someone is saying, 岩本愛さん saying, 日本語お上手、日本語バッチシ。まあ、でもね、勉強してるんだもんね。とても勉強したいと思います。いいですね。さて、今日の音楽を話しましょう。Parlaci di questa musica di Schumann. What is this music about? So, Schumann is a very special piece, especially for clarinet player. I mean, I kind of play this piece since I'm 15. I mean, I started to study this piece since I was 15. Why? Because it's, of course, a very famous piece. And for a young clarinet player, when I was 15, it was not too difficult to approach it because was not technically difficult, let's say. But this message of this musical message, the phrasing, the connection with the piano, and also the interpretation, that is the most important and most difficult thing. So that's one of the pieces that it grew up with you. So you can play when you are 15, you can play when you're 20, 30, 40, and it will be, maybe you will change something because it's like a piece for your life. このアレサンドロはこのシューマンのこれから演奏していただく曲とは15歳の時に出会いました。そしてテクニカルな面ではとてもそれほど難しくない曲で簡単に演奏できるのですが、その音楽のそのメッセージ、そしてこのピアニストとの合わせる伴奏に関してはとても難しい曲である。そのテクニックは難しくなくてもアンサンブル、そしてその音楽の感性の表現方の仕方が難しいということでありまして、そしてその曲がその私と一緒に、育っていってる、その15歳の時に演奏した時はある一つの表現の仕方でしたけど、20歳、そして30歳と、またこの先40、50になっても、この曲は一緒に育っていっているっていう曲、とても特別な曲と言っています。Do you like playing Schumann? Schumann は好きですか？ Yes, a lot. I see. So since I was in the conservatory of my city, I get to know some friends that was playing piano. They were playing piano, and so this was maybe my first. After this Schumann Fantasiestücke, I knew a lot of pieces for piano of Schumann, like Papillon, like then I learned like some symphonic studies for piano by Schumann, and so I get to know Schumann from piano music, and later with symphony and all this repertory. But this the style and also the way Schumann this very interesting thing about the two personalities in Schumann, about Eusebius and Florestano, it's very interesting, and I think it sometimes reflects a little bit my personality. I mean, I found very familiar with Schumann behavior and in the music, of course, and so I like very much to. I'm very looking forward to play all the Fourth Symphony. I never had the possibility to play now, but yes, it's a very special composer to me. Yes. シューマン、作曲家ロベルト・シューマンとの出会いというのは、その自分が通っていた音楽院、イタリアので、その周りでシューマンの音楽をすごく接したっていうことと、その音楽院ではたくさんのピアニストの友達がいた。
そしてピアニストたちはたくさんシューマンの曲を演奏していたので、作曲家シューマンとの出会いというのはピアノの曲で出会うことができたというのがきっかけで、そこから、シンフォニーだったり、室内楽だったり、このクライネットの曲だったりというふうに、シューマンとの出会いがあるんですけど、シューマンという作曲家はとても、多重人格というのかな、すごくパーソナリティが2つに分かれたりするんですね。いい時と、あんまり、クレイジーな時と。で、それですごく人生、その2つの人格に悩まされた作曲家なんですけど、そういう、その180度違うという性格、シューマンの性格が、その僕とすごくなんか似てるところがある、共通するところが何かあって、そのシューマンの音楽を演奏するときに感じることがすごくたくさんあると言ってます。そして、シューマンといえば交響曲 4曲あるんですけど、まだオーケストラとそれを全部4曲は自分は演奏していないので、これからそういうそのシンフォニーを通じてシューマンの曲ともっと触れ合えることができると嬉しいと言ってます。Let's listen to a little bit, yeah? Yes. Yes, じゃあ、これ。It's so pretty, that place. とてもね、美しいですよね、この曲は本当に。ブラボー。Thank you. Thank you. 素晴らしい。本当に素晴らしい演奏。This fantasy pieces. So there is fantasy everywhere in these pieces. So, and there are three. Like we listen a little bit an excerpt from the second, and it's called Lebaft. So and this fantasy is like different kind of emotion. The first one is a little bit more introvert, a little bit more like the composer wants to speak about his soul, about something, and the second suddenly change something more happy, something more positive also. And the third one is like you're running and you have the fire
on your feet. So you're going, yeah. So it's really something energetic, and I really like this composition. Is really, and I hope I can find it. Now I'm happy about what also I could learn from my teacher, that they explain me very well this piece. So I'm feeling very happy to play. But I hope to get it in the next years to know it even more. And maybe I hope I will play the part of the piano one day. Me. Yeah, of course. このファンタジー、そのシューマンの作曲なんですけど、3楽章に分かれていまして、まず1楽章がとてもシューマンがその心にある深いダークなことを語っているんですね。すごく表に出さない自分への思いとか悩みなど。そして2楽章にこの喜びを見せて、それでポジティブな方向に向かいながら、そして3楽章はもう本当にもう走ってるように、もう人生最高っていう表現をしているんですけども、このやっぱりドラマを表現するのがすごく自分にとって楽しいということと、そしてこの曲に関しては本当にたくさんの先生からいろいろと教えていただいたので、その自分の中ではその先生たちから伝授していただいたものをこういうふうに音楽を通じて表現できるのがすごく自分にとってこの曲を演奏するのが幸せであること。そして、いつかはその今演奏していたピアノのパートも自分で演奏できたら嬉しいなと言っています。Some people are saying that you play just straight from your heart and it's very beautiful. And Thank you very much. Yeah, and lots of applause from bravos and bravis, so it's perfect. There is a question about in this music, there's 4 flats and it's very difficult. And in moments there are flats and natural signs that are interchanged during the piece. Is there a process in how to memorize this piece? Like this person is asking, what is a trick to memorizing this music? So I like very much to memorize pieces because it helps me to be more free in during the concert, and also more free in a way that I don't have to care about score, especially one piece like this. We need to really concentrate on ourselves in this piece, and not on something is written on the score. So we need to that the score come in our body, And so the first thing I do to memorize it is to sing it. So if I can sing all the piece without score, that means that the piece is in my body. I see. Inside of me. アレサンドロの場合は、そのアンプをするのがすごく重要で、すごく自分が好きなプロセスであって、すごく大事なことであること。なぜかというと、アンプをして演奏することによって、本当に自分の体の一体になって、その音楽を見て演奏するわけではなく、もう本当の体の一部として表現ができるということ。このアンプをすることに関して一番大事なのは、その音のことを考えているのではなく、音楽のことを考えて、その音楽の魂を出すっていうのが一番大事なので、音符を考えてはいけないということ。それで、まず、アレサンドロが絶対やることは、歌うこと。まず、その曲を歌える、自分の声で歌えるっていうことは、歌えたことによって、もう自分の体の一部に入っているっていうことで、まず絶対何でもアンプするときは歌うって言ってます。It's wonderful that you memorize it by singing. Yes, and even more nowadays, like yes, if some people come nearby my home, I sing a lot when I memorize, and especially
in the beginning, I sing when it's low. When I start to play slow, I sing with the name of the note. Like if there is a flat, I sing the flat. But then when because it's very slow, so I can have the time to sing the flat or the sharp. If it's fast, of course I don't think, but I think about the tonality. So I try to learn very well. In this case, A flat major. I try to learn it very well. So my finger and my mind also get used to these intervals. I see. 私の家の近くを歩いていると、私がすごくいつも歌っているので、私の歌声がすごくよく聞こえると、アレサンドロは言っています。そして、曲がゆっくりの時は、歌う時に音の名前を言いながら歌います。ソルフェージですね。ドレミファソラシドとか、そしてゆっくりの場合はドのフラットとかドのシャープ、レのフラット、レのシャープっていうのを言葉で言って歌いながらやります。早い時はハーモニーのことを考えながら、そのハーモニーの、ことを言葉でドレミファソラシドが言えないので、歌いながら、アンプをすると言っています。それで、アレサンドロの音楽との出会い、そしてプロを目指したきっかけのことについて話してもらいましょう。Come hai iniziato la tua carriera musicale? Quando hai deciso di scegliere la musica come professione? I was born in Verona, and that is a very beautiful city in northern Italy, next to Venice. And in my I lived like 10 kilometers away from the center in a little village, and in this village there was a wind band. So when I was a child, like my cousin used to play piano, like in a band, in a pop band. So I liked to study I liked him, and I liked to see him playing the piano, and sometimes he played also the guitar. So I started a little bit playing the piano, and like I asked to my cousin, can you teach me some chords? So I like do, mi, sol, re, fa, la, and can you teach me this? And then in my home, I tried to play it again. And so maybe the first teacher was the organ player of the church where I used to go. So really simple teaching about solfege and basic things. Then when I was 9, because in my village there was this wind band, my mom decided, and together with me, of course, we decided to start to choose an instrument to play in the wind band. And at the beginning, I wanted to play the saxophone because I liked very much the Pink Panther theme. So I want to play the saxophone because I want to play the Pink Panther. But then my teacher told me, Alessandro, you are not very tall to play saxophone. You need a little bit, yes. So sega atakakunai desu. And so let's start with the clarinet. Then if you like the clarinet, then you can move also after with the saxophone because it's almost the same. Okay. Let me just translate until there. 生まれはベローナという町なんですけど、ベローナから10キロのところにある町に吹奏楽があったんですね。で、吹奏楽にすごく惹かれていて、自分の兄弟、いとこ。自分のいとこに、ピアノを演奏するいとこがいまして、その彼はピアノの演奏するいとこはポップ系の音楽を演奏するピアニストだったので、よくそのいとこにコードとかメロディーとか教えてくださいっていうふうに少し小さい時に教えてもらったのがその音楽との出会い、そしてきっかけ、そしてその吹奏楽というアンサンブルがあったことをがすごく影響を受けて、それでそのピアノを少しずつ習
いとこから教えてもらったのを家に帰って家にピアノがあったので、それで演奏して自分なりに独学でピアノを勉強して、毎週日曜日に教会に行ってたんですけど、教会のオルガン奏者に少しずつピアノのレッスンを取り始めて、で、9歳の時にお母様が、吹奏楽にもしね、興味本当にあるんだったら楽器を始めた方がいいから、真剣にちょっと楽器を、選びましょうっていうことになって、そしたら、自分はサクソフォンを演奏したかった。なぜかというと、ピンクパンサーのテーマがすごく大好きで、そのサクソフォンが演奏したかったんですけど、You were told by your teacher that you can't play saxophone or Yes. the music teacher? その音楽の先生に、アレサンドロはね、君はね、背が小さいんだからサクソフォンじゃ大きすぎるからダメだ、クラリネットにしなさいと言って、クラリネットから始めることになりまして、そのクラリネットから始めれば、いずれね、体が大きくなったらサクソフォンができますよというふうに言ってます。Go ahead. Yes, then I started to play in this wind band. So I get to know many musicians and many friends that also they live, because I live in a village. So all people live like next to my home, like 1 kilometer, 2 kilometers, like this. And so when I was a child, I also get used to practice the clarinet in the fields. Like there's one very good friend of my family had like a kiwi fields, and I went during the summer to practice the clarinet. So I played in the wind band, and then my teacher also suggested me to apply after 3 years and playing in the wind band. It suggested me to apply in the Conservatory of Music of my city, so in Verona Conservatory. And so I tried to apply, and at that time I always also played a little bit of percussion. So I was used to play piano, guitar, clarinet, percussion. So I like to play many instruments at that time. And then I did the entrance examination with clarinet, and I got in with the clarinet. And so I started to study the clarinet in Verona Conservatory when I was 12 years old. Okay. 吹奏楽に始めて、So you started when you were 9. So 9歳の時に吹奏楽で始めて、その小さい村に住んでいたんですけども、吹奏楽のメンバーたちも本当にもう近所の皆さん、本当にすぐに住んでる人たち、周りのね、近所の人たちがもう吹奏楽のメンバーだったりしたり、そしてよく小さい時は住んでる村が畑がたくさんあるので、キウイ畑でよくクラリネットを練習していましたということ。そして2年ぐらい吹奏楽で練習を演奏していた後に、その先生にベローナ音楽院に受験したらどうって、真剣に音楽の道に進んだらどうって勧められ、その当時はアレサンドロはクラリネット、ピアノ、ギター、パーカッションを演奏していたんですけど、クラリネットで進むということを決めてオーディションして受かったのが12 years old, you said? Yeah. 12歳の時にベローナの音楽院に入ることができました。Okay. And after thinking about how I decided to study more and to develop more the music, it was, I think, for some reason together. Example, so in my wind band, there were many musicians, many kind of musicians. There were just amateur musicians. There was like young musician like me, and also there was like young musician, but already with very good instrumental skills, like trumpet players or horn players, and they were studying in same conservatory of myself, and I was seeing them a lot with so much respect. Wow, they play so good, and they really want to be musician. This friend of me. Wow, I would like to be like them. So I was like, I was very in a way. How can I say? Just it was very easy for me to emulate them. Try to be also good and try to in a positive way, of course.
And also, one very special moment I remember in my life is, in the maybe 20 years ago in Italy, in the Sunday morning, there were some broadcast concerts from La Scala. And so in the morning, Sunday morning at 9 o'clock, they broadcasted some concert. So my mom always wake up me and is, "Oh, Alessandro, you have to listen this concert." And I want to sleep. And and one day, and was the year 2000, I got to see a marvelous pianist that is in a way, my hero also, and my muse in a way, and is a Japanese English pianist. Her name is Mitsuko Uchida. Of course. And I saw her. Of course, I didn't know her before, and just I know Maestro Muti because was just famous. And he was broadcasting from Mozarteum. This was a festival of Mozart at that time, and I saw her playing piano, the Mozart piano concerto, and I just was like, wow. I want to play like her. I was so touched by his performance. So touched. So how much a person can be touched from music, and how much she could express about herself, how much he could, and for this reason, little by little, I wanted to develop myself in this way. Yes. Wonderful. 吹奏楽に演奏していたときに、その吹奏楽にはそのアマチュアの演奏家から、若い音楽院に行っている方と、それとプロフェッショナル、そしてたくさんの方が集まった吹奏楽だったんですけど、そのベローナの音楽院の生徒さんたちとか先生たちの演奏を聴くとともに、その音楽って本当に素晴らしいというのにすごく刺激を受け、音楽の道に絶対進みたいというふうな気持ちがだんだん強くなっていって、そして今から20年後なんですけど、そのイタリアでは毎週日曜日朝早くにラスカラオペラ座のラスカラの、ラジオ放送、was it radio or TV? TV broadcast. TV broadcast. テレビ放送が毎週日曜日の朝に演奏がテレビで流れていたんですけど、いつもお母さんに起こされて、一緒にアレサンドロ一緒に見るわよって言われて、自分は寝たいんですけど、お母さんと一緒に見ていたときに、2000年の時に初めて内田光子さんの演奏をリカルド・ムーティさんと一緒に演奏してるのを彼女を見たときに、本当にもう言葉が失うくらいの衝撃を受け、この音楽とこれだけつながっている人間がいるんだっていう、こんなに美しく音楽を表現できる人を初めて見ても、絶対音楽で一生自分は生きていきたいというふうに彼女から刺激を受けて決心をしましたということです。Tell us a little bit about B-side trio。これはアレサンドロに今これから聞きたいのは、その彼のトリオである B-side トリオというトリオの話をちょっと彼から聞きたいと思います。So, after I graduated from my conservatory, I spent 6 months studying abroad. In Europe, there is this program called Erasmus. It's like an exchange of students that, example, you are a student in Verona, you can go to study in another conservatory that has the link with your conservatory. So I went to study in Brussels. And then after 6 months, I came back home, and I played a recital with my friend, and then a group of a trio that was originally made with like a very classical trio: violin, piano, and cello. They in a way they lost. I mean, the violin player of the trio came back in South America where she was living, and so they was looking for a player. And so they asked me to join them and to play with
some trio music. So we started a trio with cello. And there are some pieces for clarinet, cello, and piano. So in the beginning, we developed like a classical program. We used to play Beethoven or some Brahms or some Zemlinsky. There are some pieces for clarinet, cello, and piano. But then because all of us we liked a lot music and comedy. We liked a lot, example, the famous pianist Victor Borg, that was a comedian and a genius of wonderful pianist and genius comedian. And then we liked a lot of Igunesman and Jew. Then we liked a lot the Mozarta Quartet is a quartet that they made a lot of fun of classical music. And so we decided to little by little develop new kind of repertory that was connected more with music and the comedy. So a little bit to how can I say destroy the image of the serious classical musician and try to make fun about ourselves and to make the public more approaching the classical music and also to have different experience also, because to play in this kind of trio, it means to improvise, it means to play everything by memory, it means to also to speak to the public. So what usually classical musician doesn't do so much. And also after that we started like with junior high school and high school a project like young people's concert of Bernstein. So we wanted to speak about music. Of course, we didn't have the orchestra behind us, but we tried to speak about so how to listen classical music, what is important to listen. So try to, in a little bit, educate young generation to get to know more about classical music. Gotcha. その B サイドトリオの話なんですけど、まず大学に行ってる時にブリュッセルに留学に行ったんですね、6ヶ月ほど。その後ブリュッセルからまたベローナに戻ってきた時に、ベローナにあったトリオ、B サイドトリオというトリオ、バイオリン、ピアノ、チェロのトリオだったんですけど、バイオリニストがグループから外れるという、引っ越すということで、グループから外れることになってしまい、この残ったピアニストとチェリストから声がかかって一緒にグループを作らないかと言って参加することになりました。まずはじめにピアノとクラリネットとチェロというこの3つの楽器ではクラシックの音楽はまあ少しはあるんですけどそれほどたくさんはなくて、まずベートーベンなどを演奏していたのですが、この3人の共通点というのはとてもユーモア、コメディが大好き、そして音楽が大好き。これを生かすことができないのかということで、いろいろとちょっと考えて、まず3人が一番インスピレーションを得ていたのが、ビクター・ボーグっていう演奏家なんですけど、カナダ人のピアニスト、そしてコメディアンなんですけど、このビクター・ボーグさん。彼がとても好きっていうのがまず一つの共通点。そして、エグスマン・エン・ジューっていうバイオリンとピアノのデュオがあるんですね。ちょっと紹介しますけど、エグスマン・エン・ジューっていうのはもう本当にシリアスなクラシック演奏家なんですけど、コメディをとても使う。この2人にすごく印象が、この2人からの印象がすごく強く、もともとそのコメディで音楽をやりたかったっていうのもあって、こういうふうにコメディを使うっていうことは音楽を絶対アンプしなきゃいけない。そしてステージから自分から喋って、お客さんを喜ばせなきゃいけないという、そういう自分がすごく
やってて、すごく楽しい、音楽の表現の仕方っていうことで、B サイドトリオをこういう、そっちの方の方角に、コメディー&ミュージックっていう方に持っていきました。そして、まずはじめには、その音楽教室、いろいろな、町の学校とかに、行って、その子供たちを笑わせたり、子供たちに音楽って素晴らしいんだよっていうのを伝えたいっていうことで始めたグループなんですけど、一つ、彼らたちの演奏を紹介したいと思います。Bravo, bravo. Fantastic. That's Yes, wonderful. it's just for me it was really a pleasure because and then unfortunately we are not anymore playing in this trio because I live in Tokyo and pianist lives in Verona and Andrea Battistoni is always around the world conducting, but it was a very important step of developing myself, and I was very happy to do it. And especially also one aspect I like very much about music is this kind of teaching not only the instrument but teaching the music to younger generation. So especially to explain music, yes, I like very much to present pieces, to like prepare some little chamber music for 30 people and try to explain why Schumann is so beautiful or why Mozart is so special. And I think yes, and this experience give me a lot about this. 今、B サイドトリオはとても活動をするのがすごくとても難しく、なぜかというと、一人はローマに住んでいるのと、ね、アレサンドロは日本に住んでいる、そして東京フィルハーモニーの指揮者のアンドレ・バティストーニはもう世界中指揮をしているので、なかなか3人で一緒に会うっていうことができないんですけど、でも、一緒に演奏できるときは演奏していて、一番やっぱりこのトリオでの活動の一番素晴らしいところは、その子供たちと音楽がなんで素晴らしいか、どうしてモーツァルトがいいのか、モーツァルトを聴くと嬉しくなるのかとか、そういうのを音楽を通じて教えることができるっていうのがすごくこの B サイドトリオのモットーになっていて、素晴らしいところと言っています。Alessandro, I want to ask you about your memorable concerts. You've won so many competitions in the past, and then most recently, the Tchaikovsky competition. So, like, qual è stato il concerto più memorabile che hai mai eseguito? そのアレサンドロはもう本当に2016年から国際コンクールをたくさん優勝しているんですね。フィオリンド国際コンクール16年、17年に東京音楽コンクール、そして18年はモーツァルト・アウディコンクールなど、そしてその同じ年に東京で行われた
日本で行われたジャック・ランスロー国際コンクール、そして一番最近ですけど、チャイコフスキー国際コンクールで第2位を取ったっていう、第3位だ、チャイコフスキーコンクールですけど、一番やっぱり思い出のコンサートというのは演奏を教えてください。What's your, most memorable performances from your competitions? So I can tell that playing with conducted by Maestro Gergiev is I was very honored, and I was like, I could not believe we played together Rossini variation at midnight in St. Petersburg. So I will remember for my life. But firstly, how to say, yeah, reality, I don't like to do competition in reality. I mean, Okay. I like, and I will explain why. So I don't think about myself as competition man or competition clarinet player. Competition is for me one of the most beautiful challenges we can have in our life to improve ourselves. So that's for me the aim of doing competition. And especially when we have to work, and then making competition is very tough time, because after 4-hour, 5-hour rehearsal, or in the night, or just anytime we have time, just we have to practice for the competition and try to concentrate. So that's the very good challenge for me, because I usually not good at concentrate. Then example, when I start practicing, I need still some time to get 100% of practicing concentration and good way of practice. But so the competition helps me, give me some challenges, and that's what I like the most. Okay. アレサンドロが一番思い出のあるコンサートというのは、マエストロ・ゲルギエフと演奏したロッシーニのバリエーションで、本当にもう夢のような演奏でしたということですけど、自分はもう、どちらかというとコンクールクラリネット奏者ではないという、実は本当はコンクールがあまり好きではないのですが、そのコンクールに準備するための努力、そしてコンクールのコンクールが理由で自分が上達するというそのプロセスはとても自分が好きと言っています。練習をすることによって、チャレンジングな新しいレパートリーなどを学ぶことによって自分が音楽家として育っていくというところに関して、コンクールをやるのにはすごく意味があるという。そして、自分、モチベーション、東京でオーケストラの仕事をしていて、すごくスケジュールが忙しい中、このコンクールというのを準備するための時間を見つけて頑張るっていう、その努力のプロセスを自分が好きで、そういうふうにコンクールなどを受けたりしていると言っています。I want to show everyone a little bit of the Lenski aria. これはチャイコフスキーコンクールでの演奏なんですけど、これはチャイコフスキーのオペラ、イジン・オニエーゲン、エフゲニ・オニエーゲンからのレンツキーのアリア、アレサンドロが決勝で演奏した音楽ですね。
Beautiful. Yes, so this piece is the first time I heard this piece was with Emmanuel Paul, and he played with piano. And when I applied to the competition and I saw the same piece, wow! I saw that's great. We will play with the orchestra this beautiful aria. Yeah. So in this aria, every note we have to make music on every note. Like it's so special. And to play in the final, so we forget about instrument, we forget about clarinet, we forget about competition, we forget about anything, and we just concentrate on how we can play this music in the most wonderful possible way. 箱のこの曲、今お聴きになった曲は、初めて自分が聴いたのは、イマニュエル・パユード、ベルリン交響楽団のフルート奏者が演奏した時なんですけど、このコンクールに関して、決勝戦でオーケストラと演奏ができるというのにすごく自分は嬉しくて、この今、パユードの演奏をすごく思いながら演奏していたこと、そしてこの音楽に関しては、一つ一つの音にもちろん歌詞があるので、一つ一つの音に大切さがある。その一つ一つの音に音楽、そして意味を伝えなきゃいけない。なので、演奏しているクラリネットという楽器のことも忘れなきゃいけない。コンクールっていうことも忘れなきゃいけない。一番大事なのは、その音楽の言葉を素直に自分の演奏から伝えたいということを思いながら演奏をしていました。少しアレサンドロにクラリネットのことに聞きたいんですけど、ルーティーンのことを聞きたいのですが、Alessandro, hai un particolare rituale prima di ogni concerto? Usually I practice a lot just 1 minute before the concert. But so what is important for me is to concentrate. And concentrate not just to feel my mind free about any things from outside, or and so since maybe 5 or 6 years I knew a viola player that was he is the principal viola in the La Monnaie in Belgium, and he gave me like a technique to concentrate your energy to the tandem. Tandem is like this a point of energy we have in our nearby our belly. And so in a way I try to concentrate similar to meditation. So I try to listen my breathing. I try to calm down. I try to feel my body. So if I have some tension in my body, I try to playing something very slow just to concentrate on the air. So the relationship between my body and the air I blow. Yes, that's I usually do. アレサンドロはもう本番ギリギリまでよく練習しているのですが、その練習の練習をしているのですが、本番の直前には少し静かな時間を得ることをしているのがルーティーンなんですけど、5、6年前にベルギーで演奏しているビオラ奏者に教えてもらったルーティーンがあって、それはその自分の重心とのことを考えること、コアのことを考えること、そしてそれを自分の体にテンションがあるか、どこか体に力が入っているところがあるのか、それともリラックスしているところがあるのかというのをすごく瞑想をしながら、メディテーションをしながら、自分の呼吸と呼吸とのつながりを感じて、自分の体のリラクセーションを集中しながら本番の直前に入ると言っています。Tell us about Tokyo Philharmonic.
What's so special about your family? この東京フィルハーモニー交響楽団のそのアレサンドロの家族ですけど、それについてその魅力を教えてください。So after I graduated from my university in Geneva in 2016, I was like all musician, a little bit freelance, and then my first experience. So I didn't know Japan. I didn't know the musical environment in Japan, and I was in Sapporo in 2015 when I did 1 month about Pacific Music Festival. So in 2016, I heard from a friend, a Japanese friend that was studying in Geneva with me, that she wanted to apply for this Tokyo Philharmonic audition. And so I said, oh, I would like to try. So I know how to arrive in Tokyo because I was there 1 year before. So let's try to do the audition. But like I know, maybe it's impossible. I mean, there are so many good client players in Tokyo, in Japan. So what I'm doing? So I just tried. Like many musicians, we tried some audition. We tried to challenge ourselves and see how it goes. And then we had 2 rounds, and one in the beginning of August and one in the end of August. And I was completely just surprised. I got a trial with together with my colleague, now a Korean clarinet player, and we had this 2 people trial. And in the end of 2017, beginning of 2018, both we became a part of the Tokyo Philharmonic family. And you went to PMF the year before the audition? In 2015. Oh, I see. Got it. Okay. Got it. 2016年にジェネーブの音楽学校を卒業したのですが、たくさんのね、世界中の音楽卒業生と同じくフリーランスでまずいろいろなオーケストラと仕事をしていたのですね。で、まずその2016年の卒業した時にそのクラスメートに日本の東京フィルハーモニーのクラリネット奏者のオーディションがあるんだよっていうのを知らされて、実は日本にはその1年前の2015年に札幌で行われているパシフィックミュージックフェスティバル PMF に参加をしたことがあるので、日本にどうやって行くかは知っていたので、じゃあまあ一度は日本行ったことあるから、また多分行けるだろうっていう自信を持って2016年に東京に来て8月の頭にオーディションをしました。そしたら、まず第一次予選がそのオーディションで、それで第二次予選まで進んで、8月の終わりにまたオーディションして、その時に、トライアルっていうふうに、決勝の後に残ったのが2人いたんですね。韓国人のクラリネット奏者とアレサンドロと。でそれで1年間の、オーケストラと演奏していて、見事に2人とも2018年にオーケストラのメンバーになるっていうことになって、それ以来東京フィルでメンバーになってますけど。Do you enjoy playing with your family? Yes, and I wanted to tell you this experience, this moment of my life in Tokyo. I think it changed a lot my life and a lot my personality and a lot my because we are few. There are a lot of Japanese people around me, and I get to know them little by little. Especially the one they speak very good English. It was very easy becoming friends. And after now I'm improving my Japanese, so I try to speak more and more Japanese with them, and also with conductors sometimes. And but it changed me a lot because I'm getting to know. I'm observing a lot. I'm observing a lot
the Japanese way to play music, the Japanese way to play in the orchestra, and I'm learning a lot about this way. And of course, Tokyo Philharmonic doesn't play only classical music, and when we play like pop music or film music is a little bit different way, but because I like very much and I come from this experience with B-side trio, I'm really open-minded about to play like film music or musical, and especially when we play like this modern music, contemporary music that is concerned with music, pop, and with film and musical, the clarinet part and the attention is much more difficult than you playing a symphony by Brahms. Of course, difficult is different, but you have to play like very complicated rhythm. Tempo is very fast. And so you must be concentrate, and this is very good exercise for your mind and for the mind of a musician. Yes. Okay. 日本に演奏して2018年から住んでいて、本当にもう自分の人生がとてもポジティブに変わったっていうことを話しています。そしてまず最初はちょっと不安がありましたけど、周りのオーケストラのミュージシャンの方たちが英語はすごく喋れるので、すごく助かりましたということ。そして自分もこれ、日本の文化がすごく魅力を感じ、日本語の勉強もすごく楽しいと言っています。まず今でもそうなんですけど、私は本当にたくさん吸収をしている人間だと言っています。周りの日本人の演奏家から、その日本でのプロの音楽活動というのはどういう風なスタイルなのかというのを常に吸収して、すごく学んでいるということ。そして、東京フィルハーモニーはクラシックの音楽だけではなく、ポップス、そして映画音楽もたくさん演奏するので、自分のB サイドトリオの時の経験がすごく活かされているっていうのと、あとは、東京フィルでは、現代曲、コンテンポラリーの音楽を演奏しますが、そういう現代曲の時は本当にクラリネットのパートがとても難しい。でもとても難しいのはすごく自分にとっては嬉しいことで、それがチャレンジングであって、自分の音楽の感性がすごく磨くことができるので、すごく楽しくやっていますということです。I want to make sure that our viewers know where to find the Tchaikovsky competition video. So let me just share that for a second. チャイコフスキーコンクールでの映像、アレサンドロのラウンドが全部見れるんですね。それをまず紹介いたします。これがコンクールでアレサンドロが第3位を取った素晴らしいコンクールなんですけど、この th16.medici.tv というところに行っていただければ、このウッドウィンドのここのところにクリックして、Watch または Competitors、それとも Result っていうところにクリックすると、アレサンドロがこうやって出てきます。ここから Watch the Replay っていうここをクリックすれば、彼のラウンドがすべて見れますので、ぜひそこをクリックして、アレサンドロの素晴らしい演奏、ファーストラウンドからセミファイナル、ファイナル、すべて見ることができます。アレサンドロ、Go ahead. Yes, another very beautiful aspect of playing in Tokyo Phil is that we are very lucky to work with Maestro Chong, with Maestro Pletniak, and with Maestro Battistoni, and they are really great conductors. And for me, the beautiful things of playing in the orchestra is that with our instrument, we can discover like the mind of composer, the thoughts of composer. So playing in the orchestra, we have such a repertoire, such a beauty of music. And the most beautiful things is when a conductor come and tell us his thoughts about the music he's going to conducting. So for me, it's the reason why I want to play in the orchestra, because it's a way to
develop myself also and to know more about music. Thank you. 先ほど僕がコアと言ってましたけど、この丹田っていうのが、これアレサンドロが言っていた、おへそのところに気を集めるというポイントが、その集中するときのことによって、その息を吸うときのそこに集中しているということです。京介さん、ありがとうございます。東京フィルハーモニーでは、その素晴らしい音楽監督、芸術監督、そして指揮者たち、マイストル・チョングからバティストーニなど、たくさんの指揮者と共演ができるのはすごく自分にとって幸せな時間であって、その指揮者から得ることがすごくたくさんある。そして、そのいろんな音楽の作り方、指揮者によって曲の表現の仕方が違うので、それを彼女たちと一緒に演奏していることによって自分の音楽の感性が磨かれることはすごく自分にとってオーケストラと演奏している楽しみであるとアレサンドロは言っています。アレサンドロ、ありがとうございます。こちらこそとてもありがとうございます。どうもありがとうございます。Thank you for your invitation. It was, of course. It's like always a pleasure to speak together. So, grazie mille. Grazie. アレサンドロさん、ありがとうございます。そしてご覧の皆さん、本当にありがとうございます。Music Today は7月からは、毎日一応放送はするんですけど、日本語の方は1日おきに、ライブ配信をしますので、僕の YouTube チャンネル、また SNS、そしてまたホームページにでも、スケジュールが載ってますので、ぜひそちらをチェックしながら、また Music Today へ遊びに来てください。アレサンドロ、おやすみなさい。ありがとうございました。おやすみなさい。おやすみなさい。また会いましょう。また会いましょうね。日本語頑張ってね。ありがとう。頑張ります。はい。Thank you for watching. Please remember to subscribe, like, and share this video. ありがとうございました。チャンネル登録、いいね、そしてこのビデオをぜひシェアしてください。